الموضوع الثاني للمراجعة تاع اختبار ثاني في اللغة الفرنسية. Alors, le texte. La semaine dernière, mon jeune voisin a été agressé dans la cour de l'école par deux élèves plus grands que lui, à qui il refusait de céder sa place sur un banc. Cet incident m'amène à réfléchir sur le phénomène de la violence. Alors, قال لك الأسبوع اللي فات الجار شدار a été agressé، معناها تما ڨريساوه، تعدوا عليه si vous voulez dans la cour de l'école، في ساحة المدرسة، من طرف اثنين من التلاميذ جايين grands que lui، معناها كبار عليه، à qui il refusait de céder sa place، معناها مبغاش يقوم من الكرسي في la cour، c'est pour ça ضربوه ولا تعداو عليه، d'accord. Cet incident، هاد الحادث، m'amène à réfléchir sur le phénomène de la violence، معناها خلاني نخمم على حادثة ولا على ظاهرة العنف بصفة عامة. D'abord, je trouve que c'est un comportement lâche, surtout lorsque la victime est plus faible que l'agresseur. معناها يقول لك بلي انايا بالنسبة ليا هو تصرف جبان، صحيح، لانه la victime، معناها الضحية، كانت ضعيفة على المعتدي، voilà. Par ailleurs, je pense que l'être humain doué de raison devrait utiliser son intelligence pour obtenir ce qu'il veut. معناها الإنسان doué، معناها ربي عطاه هبة، عطاه هدية اللي هي la raison، العقل، والعقل معناها يستعمل l'intelligence، الذكاء تاعه، باش يتحصل على واش يبغي. Enfin, il faut que les enfants aient une bonne éducation. معناها لازم يترباو مليح. Je suis persuadée que ce genre d'incident n'existerait pas si les parents et les enseignants apprenaient aux enfants dès leur plus jeune âge à partager et à aider et à respecter les autres. معناها الإنسان، الطفل، إذا تربى bien من طرف الآباء ولا المعلمين وعلموه bien que la violence ما راهيش الحل، ويعلموهم باللي لازم le partage، المشاركة، المساعدة و احترام الآخرين. وهذا le point ما نتفقش عليه parce que ما راهاش la faute aux parents، ما راهاش la faute aux enseignants، ما راهاش غلطتهم. Le papa, la maman، الغالب ils font tout ce qu'ils peuvent، يديروا اي حاجه باش يربوا ولادهم احسن تربيه. Les enseignants يضلوا ينصحوا في ولاد الناس، ولادي qu'est-ce que vous faites، qu'est-ce que vous faites pas، d'accord. Donc هنايا ما راهاش question تاع l'éducation pour moi، بالنسبه ليا، parce que la rue، الشارع، راه يعلم n'importe quoi، بينها طبايع لهم يجوا من الانترنت. D'accord. Alors, en conclusion, je dirais que la violence est un véritable poison dont le remède le plus sûr est l'éducation. معناها في الخاتمة نقول باللي la violence، العنف، هو سم حقيقي، و le remède، دواء تاع هذا السم، هو l'éducation، اللي هو التربية. نبدو ب les questions. De quel phénomène parle-t-on dans ce texte؟ Phénomène هو الظاهرة. D'accord. Alors, de quel phénomène je parle dans le texte؟ Dans le texte, je parle du phénomène de la violence. هكا تجاوبوا. صحيح، إجابة تكون كاملة. Dans le texte, je parle ولا on parle du phénomène de la violence. Comme ça, vous répondez. Qui sont les responsables de ce phénomène et que doivent-ils faire ces derniers pour sauver les enfants de la violence؟ قال لك من هم المسؤولين عن هذه الظاهرة وماذا يجب عليهم فعله لكي ننقذ الأطفال من العنف؟ Alors المسؤولين c'est les deux agresseurs. D'après le texte راح يقول بلي les responsables normalement هما les parents et les enseignants. أنا je vais pas dire ça. Que doit-il faire؟ Que doivent-ils faire? C'est l'éducation. D'accord? اللي هي التربية, toujours avec les conseils, التربية, les consignes, المتابعة تاع les enfants, etc. D'accord? Alors, trouve dans le texte quatre mots ou expressions appartenant au champ lexical de la violence. Alors, عندنا un grand tas de mots. Toujours, عندنا le mot agresser. Ça y est, la violence. Quoi d'autre je trouve? Un comportement lâche, peut-être la victime, faible, agresseur. Quoi d'autre? Et à la fin, عندنا le mot poison. Ça y est, poison, اللي هو السم. D'accord? Après, l'auteur s'appuie sur plusieurs arguments pour défendre sa thèse. معناها الكاتب راه يستعمل بزاف الحجج ليدافع عن رأيه. Relève en un. D'accord? استخرج واحد. Bon, عندنا normalement trois arguments. D'accord? كل argument راه فيه connecteur اللي يبدا به d'abord, ensuite, enfin. نتوما bien sûr غادي تكتبوا اللي يجي بعده ماشي le connecteur. Je trouve que c'est un comportement lâche, surtout lorsque la victime est plus faible que l'agresseur. مثلا هذا c'est un argument. Recopie la bonne réponse. Je suis persuadé que ce genre d'incident, l'expression soulignée, وما راش même pas مسطر على l'expression راه كاتبها en gras. Être convaincu ولا être déçu. معناها ال synonyme تاعها je suis persuadé شا هو ال synonyme تاعها convaincu ولا déçu? Bon, la réponse هي convaincu, d'accord? Persuadé, convaincre, يقنع هذه هي le synonyme تاعها. L'auteur est-il pour ou contre ce genre d'acte? Est-ce que هو راه pour ou bien il est contre? Et bien sûr, il est contre. Il est contre. خاطر لو كان ما جاش contre ما يقولش je dirais que la violence est un véritable poison. D'accord? اللي هي السم حقيقي. هذه هي la phrase qui justifie la réponse. أو مثلا تقول c'est un comportement lâche. Je trouve que c'est un comportement lâche. اللي هو تصرف جبان. Pourquoi pas? La septième question, trouve dans le texte un verbe exprimant l'opinion. عندنا deux les verbes اللي يعطونا l'opinion الرأي وهي je trouve que, je pense que. Dans les phrases ci-dessous, souligne la proposition subordonnée et indique sa nature. معناها سطر على la subordonnée وقول ما نوعها. Il faut que les enfants aient une bonne éducation. Il faut que les enfants aient une bonne éducation. Alors, هنا la subordonnée تاعكم que les enfants aient une bonne éducation. راهي تبدا لنا ب que, après que عندنا le verbe falloir معناها راهي تكمل في le verbe, ce qui fait la proposition subordonnée تاعكم elle est complétive, conjonctive. D'accord? La deuxième phrase. L'enfant que les deux élèves ont agressé est une victime. كيف كيف. La subordonnée تاعكم تبدا من عند que les élèves ont agressé. هذه c'est la subordonnée relative. علاش relative? Parce que عندنا le pronom relatif que و avant le que عندنا l'enfant. L'antécédent تاعها يكون un nom اسم. D'accord? اما الاخرى ال complétive يكون قدامها فعل. الاولى تكملنا الفعل والزوجة تكمل لنا le nom. D'accord. La neuvième question. Mon jeune voisin a été agressé par deux élèves plus grands que lui à qui il refusait de céder sa place sur un banc. D'accord. Réécris la phrase de manière à exprimer un rapport de cause. معناها هاد la phrase غادي تحولوها une subordonnée de cause. D'accord? Alors, شنو غادي نقولوا؟ غادي نقولوا mon jeune voisin a été agressé par deux élèves plus grands que lui. Pourquoi? علاش؟ Parce qu'il refusait de céder sa place sur un banc. ولا car il refusait de céder sa place sur un banc، ولا puisqu'il refusait de céder sa place sur un banc. وهنا في هادو ثلاثة عندكم la subordonnée de cause. Voilà. Écris les verbes entre parenthèses au temps et au mode qui conviennent. Les parents craignent que leurs enfants n'avoir pas le temps de lire. Alors هنايا راه عاطيك تصرف les verbes soit في le présent de l'indicatif ولا في le présent du subjonctif، ومنها راه حط des راهم حاطين des leçons من اول trimestre. Alors les parents craignent، craignent، يكن في علمكم باللي craindre هو le verbe d'opinion، ça y est. ولكن هاد le verbe d'opinion يعبر على le sentiment، على المشاعر، واللي هي مشاعر الخوف. الاباء خايفين على ولادهم باللي ما غاديش يكون عندهم الوقت باش يقروا، d'accord. Alors كي يكون عندنا le verbe يكون يعبر على le sentiment، معناها le verbe تاع la subordonnée اللي وراها، pardon، غادي نحطه في le subjonctif، وراه عاطيها لكم une réponse في le sujet بلا ما تفيقوا. Les parents craignent que leurs enfants n'aient AIENT، واللي راها في la huitième question. في الجملة الأولى il faut que les enfants aient، هذيك aient AIENT هي le verbe avoir au subjonctif présent. Alors تولي la phrase: les parents craignent que leurs enfants n'aient pas le temps de lire. Ça y est، شفتوا راه كاين الحل في ال sujet. Je pense que la violence être un acte inhumain. Alors penser, c'est le verbe d'opinion، يجي موراه l'indicatif direct. واذا راكم باغيين تفرقوا بين l'indicatif وال subjonctif، روحوا شوفوا les vidéos اللي حاطتهم avant. Alors شا غادي نتحصل على la réponse: je pense que la violence est un acte inhumain. Donc EST، هذا ما كان. Recopie la bonne réponse dans ce texte. Le but de l'auteur، الهدف تاع الكاتب، c'est quoi? C'est informer sur la violence et ses effets dans la société ولا dénoncer la violence? Est-ce que راه يعلمنا، يعطينا غير les informations على la violence والنتائج تاعها على المجتمع، او انه يرفض، si vous voulez، la violence? و bien sûr هذا الاجابه راهي la B، لأنه رافضها complètement. La situation d'intégration: l'un de tes proches se comporte mal devant ses parents ou pas. واحد من الأقارب تاعك ما يتصرفش bien قدام les parents تاوعه، ما يحترمهمش. Rédige un court texte dans lequel tu le convaincras par des arguments suivis d'exemples pour changer son comportement envers eux en insérant un dialogue. بعدها راح تكتب un petit texte وين راح تقنعه باش يبدل le comportement، التصرف تاعه avec les parents، d'accord. وباش تقنعه لازم des arguments معاهم des exemples.